Í byggingatæknifræðinni fékk ég óbúslega góðan undirbúning fyrir marga tegundir af byggingaverkefnum. Eins og ég þarf að takast á við í mínu starfi í dag. Ég kláraði iðnmenntun árið 2005, tók sveinspróf í málaræðum og langaði til að læra eitthvað meira. Skráði mig þá í frumgreinadeild Háskólans í Reykjavík. Að því loknu þá skráði ég mig í byggingatæknifræði. Námið var áhugavert og skemmtilegt og þá voru kannski sérstaklega samnemendur og kennarar sem að sá til þess. Vorum sami hópur sem að heldur stað þarna í mörg ár, það myndaði svona bekkjastemning. Þegar ég hóf störf eftir námið, þá var ég fljótur að setja mig inn í verkefnin. Ég hafði náttúrulega þennan grunn að vera iðnaðarmaður með byggingamenntun í ofanálag. Með þá þekkingu og reynslu, þá var ég óbúslega fljótur að ná að fóta mig inn á byggingasvæðum. Ég lærði verkefnastjórnun, ég lærði lagna hönnun, ég lærði burðavirkja hönnun. Ég lærði í raun nógu mikið byggingar og tæknikerfi til þess að geta rýnt það sem að ráðgjafar eru að leggja til fyrir reiti. Og þetta er ég að nota hverjum einasta degi í mínu starfi í dag.